Дауд-пайхамаран Забур доьшуш хилла 2 сахьтехь, сахьтехь. Мукъа ма царна доьшуш хилла цо иза. Цунна тӀаьхьа олуш лаьмнаш а хилла, олхазарш а хилла. Дауда дӀадоьшуш Забур, тӀаьхьа олуш цара. Сиха доьшуш хилла цо иза. Хотя мукъа ма царна доьшург дуй, иза дӀадахало-кх хенан царна. Масала, ахь назма мукъамехь дӀааьлча, жима яхало-кх иза. Назма чохь дерг ахь дийцича, оцу назма чохь дерг ахь сиха дийцича, сиха вер ву-кх, амма мукъа ма царна яхало-кх ахь. Хотя иштта доллушехь, цо мукъа ма царна и Забур доьшуш доллушехь, сиха деш волуш хилла-кх иза. Дала делла-кх цунна иза. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «خفف على داود القراءة», аьлла. Даудан дайдинера Забур дешар. Забур чохь ахкамаш ца хилла, ахкамаш бохург ду, хьарам дерг, хьанал дерг, и ца хилла цу чохь. Забур чохь хӀун хилла аьлча, Дела хьаставар хилла цу чохь, тасбихьаш хилла цу чохь, азкараш хилла цу чохь. И азкараш доьшуш хилла цо. Вахб ибн Мунаббих бохуш ву-кх, табиӀинех стаг, Элчан асхьабаш гина, инзаре воккха имам ву иза. Цо бах, оцу Дауд-пайхамаре мукъаме ладоьгӀна стаг вуй бах, цо хьажал дора бах. Хьажала, хьажал дора цо бах. Юха бах цо, оцу хьажал бохучун ша маьӀна до цо: «كهيئة الرقص», хала бовлуш санна куц хӀоттадора цо бах. Хала бовлуш санна куц хӀиттадора цара бах. Дауде мукъаме ладугӀушехь, и мукъам цунна хаза болуш, хала бовлуш санна куц хӀоттадора. «كهيئة الرقص», хала бовлуш санна куц хӀоттадора цо. Мичахь хӀоттадо шу цара? Даудан хьалха. Дауд мукъам олуш ву, олхазарший, лаьмнаший цунна тӀаьхьа олуш ду, хала буьйлуш цунна хьалха уьш бу. И мукъам дӀа мел хезна. Дауда и Къуръан дешар дарий, цуьнан хӀора чехка зикр олу цунах. Сиха дешар, чехка зикр. Оцу меттехь термин ю чехка зикр боху, оцу метте чу хьаяьккхина. Дауд бохучун оцу цӀе маьӀна хӀун ду аьлча, махьбуб, Далла везаш боху маьӀна ду цуьнан. Даудан Дала пайхамаралла делла, кхин хӀун делла? Паччахьалла делла. Паччахь хилла иза, пайхамар хилла иза. И даржа, ши даржаш дуьххьара цхьаьнгге делларг Дауд-пайхамар ву. Пайхамаралла даржий, паччахьалла даржий. Дауд чӀогӀа инзаре догӀна ревнивый стаг хилла. Страшный. ЧӀогӀа ревнивый стаг, ревность долуш олу вай гӀазкхийн маттахь. Ревнивый стаг хилла, цо ша цхьанхьа воьдуш, хӀусам шен, хӀусам дӀакъовлийта воьдуш хилла, воьдучу хенахь. Цхьана дийнахь нисса хӀусамийн юккъехь Дауд цӀахь воцуш, цхьа стаг лаьтташ хилла-кх, нисса хӀусамийн юккъехь Дауд цӀахь воцуш. Цу зудчо аьлла, и ган ма гина, хӀара хьан вейтина кху чу аьлла. Делахь Дауд ма реза вац аьлла. Иштта и хьал долуш, Дауд цӀа веана, Дауд цӀа ма веана, лаьтташ стаг ву чохь. Хьо мила ву олу цо цуьнга. Оцу метте оцу стага олу: паччахьий буй, царах ца кхоьруш верг ву ша олу. Аллаху акбар. Оцу паччахьий го буй, охрана олу вай цунах. Цаьрга со сацалур воцург ву ша олу. Дауда олу: хьо тӀаккха са оьцу мегар ду-кх олу. Паччахьий буй, царах ца кхоьруш верг ву ша олу. Оцу паччахьий го буй, охрана. Цара сацваьнна воцург ву ша олу. ТӀаккха цо сразу олу Дауда: «والله أنت ملك الموت, са оьцу малик ма ду хьо», олу. Оцу меттехь цо догӀна Дауд-пайхамаре са оьцу. И цо ала ма аьллехь, и цунна хаа ма хиънехь, са оьцу малик ду цунна ма хиънехь, юрт туху бах цо цигахь, юрт туху бах цо. Сиха лой цхьа метте дӀавоьду иза. Лап, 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 юрт туху, хоп, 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 юрт туху. Вади цхьа метте дӀавоьду бах. Оцу меттехь цунна са оьцу. Иштта хьал ду. Оцу веза сийлахь волчу Дала декъал дойла вай.